Kongkila khorang. Hingke tabuk ma khe sikok romkha. Yapai kotorma pho. Sabani yapai jang ni wngkha. Omo to babani yapai ya. Yapai to bara phano petha ta. Kisa londa muda rok wngkhana ta. Watwi hom hom phaima khwnai tongkhana. Tabuk hingke pura khachik sinani si pura ekdom suja dur. Phaisidi ma! Obo khe nanani bari borok bo phantok rok tongo tai mogodam mane jesphano jotono kaio je mane jani ja season o ta, tei thaichumu rokni season o hwnkhe thaichumu kaio jotono season wise je chana muchungmani thokjakmani aborokno kaio hwnkhe phantok bwsa kainani bari o 4:30 baji tongkha pa. Tak phano se satung tungmani mar ma ma. Di borok o mwktwi phaio. Thuna muchung phano se thui maya. Mwswk khe satung tungo. Oh ma! Oh ma! Kwlai si rikha. Aya. Lengkha. Yang tini ma kasa sinai. Phantok bari, kangrong bari, jinga bari, moso tongo, mogodam, thaichumu. Pa jinga thai tongkha bla. Phungo baji chakha thoknai. Hai, sobai bo thai tongkha ma. Aswk dakti da. Oma, aswk jabra logwi thangkha. Hai. Moso bo thai bikha. Ma moso bo mun tong baikha. Amorano phuinai. Ma satung tungma bo mar umayo hur. Kamchwlwi borok chumya phano wngano bwle. Swk bomtok rok kwrwi. Chini phantok bari o sabo sabo phaina muchung tai najara bahai nangjakha kisa comment khai sadi. Nwng kamchwlwi borok tuliya? Kwtangwi tongkha. Hinkhe samung khaina se phaio, hinkhe ma khaisinai no bwle. Kamchwlwi khugwi mana sinai. Obo da lotong kamo? Ko o buphang, o je round rijak, o goni buphang bwsa buphang kamo. Jabra torwi thangkha. Oi. Haida. Thaichumu achai kha bo naigena. Buko thaichumu? Omo da, omo da thaichumu. Ei thaichumu iko nukha. Thaichumu bwsa achai kha. Thaichumu takalai thik khe masa sinai. Achai bai khe jotono phadi. Pa oskan chicken chicken logoi thangbai kha na. Chwng Agartala thangphuru watwi bo phaikha hinkhe. Naila torwi thangbai kha. Hinkhe nwng wngkha sarmani hinkhe maiswi. I mogodam rok bo achai kha. Iko mogodam. Mogodam achai kha. Sirang mai sile siniliya. Tam tam jang achaijak tong kwbangma. I achai bai kha bwle phantok. Ani video to daily vlog to wngya. Haiphano ang time mankha hinkhe video rok khlai narago. Hinkhe haiphano maximum wngwi mano ani video bari o phaimani. Tangwi hinkhe nogo to mamung songo chao. Maitwk muitu hu oborokno to khali kheno phone twi to record khaina rwgwi maya bwle. Hinkhe bari rogo phaiphuru khe himphuru phaiphuru lelak phuru kisa time mano. Khwnatokmani bari o phaikha hinkhe daily no kongkila khorang khwnao. Kongkila. Khwnaliya wngkha, thangsidi. Puspung jao khe. Kongkila khorang. Kungkila khorang khna twtwi jabra phuipro gana. Ulo kam khaibai khe thangphuru taisa malaiano. O swkango Tuesday o se baba phantok nai thangmani. 5-6 kg ni moton phu hwnkhe. Wednesday o hwnkhe phantok se kwrwi kha. 1 kg si kaliya, 500 kao kaya. Hwnkhe tabuk ma khe sikok romkha. Yapai kotorma phu. Saboni yapai jangni wngkha. Omo to babani yapai ya. Yapai to bara, apan petha ta. Kisa londa mutarok wngkha na ta. Lili to mwrwgwi tongmaya, kisa hakchalo ta phai nai phina hwnkhe kisa kosto ta, emni khe to kunu ya khe to. Oro khe to main road. Chini parani main road. Hwnkhe a gana o chini nok. Ano naharwi nuhuya ta. Lengya diba sabo aswk mwrwk tong phaina ba o bari no. Khokjago, tamo khokjak yang nani nokphang rok kwrwi. Hwnkhe thaichum rok khak, thaichum rok thakima da ma chana sabsi. Hai thampui rok bo. Aswk kwbang kwbang khe ri nang ba. Hakor bo thena thena. Bel khe belai bango tani no bole. Sal thangsuka watwi bo phai tongkha. Phantok kaimani. Ma khe twi lui tongo kisa. Watwi phai phano kisa twi lui kwlang sinai. Phone nok tongna sidi sadi. Watwi hom hom phaima khwnai tongkha na. Tabuk hwnkhe pura khachik sinani si pura ekdom suja dur. Phai sidi ma. Ta khe ba bo si phailiya ano kutukma le himsidi hinwi. Oma baba khe sos sogwi kha. Pura watwi phaisuka. Sibai kha pura ri rok. Bye bye. Hor kaham, jotono safe tongdi, kaham tongdi. Nokni ta ongkhordi. Wow, pura pure watwi. Marong suka. Tongthogo para o phaikha hwnkhe. Je je tongthokna muchungnai chini para o phaimano. Buini slai extra no chini para tongthokmani. Bye bye, bye bye, bye bye.